alidang pa den tsüktsüku ta tajung temulung bendanga ni agütsüdi. Alima khuretem ajak pai indoktsütsü, kenen iba ajurutsü. Yisu den jajatsüku ta tajung tesünep temeim tulu tesümangtsü kü Kibur nem meim. Oh, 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 oh. O Kibur ne dak mulung alemer, temeshi lenmang nung ani. Tesümangtsü kü Kibur nem meim. Oh, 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 oh. Ne meim keni atentsü. Iba li nung asen teti alitsüba masü, na akaba ajak sama aotsü. Ne tanela ka lir aji teti alitsü, kenen iba ajurutsü. Yisu den jajatsüku ta tajung tesünep temeim tulu tesümangtsü kü Kibur nem meim. Oh, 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 oh. O Kibur ne dak mulung alemer, temeshi lenmang nung ani. Tesümangtsü kü Kibur nem meim. Oh, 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 oh. Ne meim keni atentsü. Oh, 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 oh. Ne meim keni atentsü. Memenpur Khrista yagi, ajak metetdakjang, shibai mashileni ar, shibai tesamatsü ar, tenüng Memenpur Khrista yagi, memenpur Khrista yagi, osang shidakba, shidakba kejang, memenpur Khrista yagi. Arungbai sangsatsütsü, pa onok mulung lenmang, pa yagi menentiba, memenpur Khrista yagi. Tenüng memenpur Khrista yagi, memenpur Khrista yagi. Osang shidakba, shidakba kejang, memenpur Khrista yagi. Memenpur Khrista yagi, ni menenpur süaka, menen ajak shidoktsür, pa den kotaki aitsü, tenüng memenpur Khrista yagi, memenpur Khrista yagi. Osang shidakba, shidakba kejang, memenpur Khrista yagi. Ajak dangi ABAM Youth Sunday salem abener, tanü asenok den Tsüngrem o lemsateptsü maongka angu nung, Tsüngrem tenüngsanga pa sentsüwangshi atema noktaker. Tanü asenok den jembitsüba laiji Rom 8:1-2. Anungji tang Khrista Yisu dak alirtem asoshi taitsüba mali. Kechiyong Khrista Yisu dak tanela ozüng agi temenen aser tasüba ozüng nungi ni nechi kümdaktsü. Iba tapu ya anungji agi tenzüker, that means iba ya previous chapter 7 den connection lir. Chapter 7 nung Pauli temenen aser Mosa ozüng indang jembir. Rom 7:7 nung pai ashir, aji saka temenenji kechi ni memetet-i liasü. Ozüng ajanga dang metet. Tetezü ozüngi tetepset, nüktapangta tebenshi, taoya, tiyazü tejembi, azü apong tasü, ta ashir, aser iba ajanga pai itemji temenen ata metet. Aser item ozüngtem pai tashi anga jajatsü merangdang pa shi nung tashi maitba ajanga tamakok dang angu. Sin took advantage of the weakness of his flesh and reminded him that because of this weakness, he would never be able to obey the law completely. So the law, which was good and there to help him live a godly life, became a burden for him. Rom 7:10 nung Pauli ashir, aser ozüng kobai ni taküm lenmangi anitsü tim liasü, iba jagi ni tasüba lenmangi ani. Sin used the law to bring him spiritual death because it made Paul think that he was incapable, a failure, and would never be able to please God. Saka tangbo Rom 8:1-2 nung Pauli Yisu Khrista dak alirtem asoshi taitsüba condemnation mali. Tanela Temeshi agi temenen aser tasüba nungi ni nechi kümdaktsü ta ashir. So there is a renewal of his mind that went from condemnation to no condemnation, from sin and death to life and freedom. And here, condemnation means judgment, when one has been accused, found guilty, and faces punishment as a result. Paul mulung sentsü asen den shiba ya, the renewal of his mind ji koma aru? Reasons ana lir. Mezüngbuba nung Pauli Yisu Khristaji pa kibur aser kümtetdakba ta amanga agizük. Tanabuba nung pa dak Tanela Temeshi ali. That means the renewal of his mind came after his conversion through the power of the Holy Spirit. Rom 8:3 nung Pauli ashir, asenok mesükba temang kasa nung, nisungur temang nung Tsüngremi pei chir temenen aitsütsü asoshi yok. Anungji tangbo Yisu dak amangertem asoshi temeneni tai magütsütettsü. Iba concept ya angatettsü ni example ka agütsüdi. Let's say na alar aser mezüngokba taküm ka liasü. Tsüngremi na angu aser ashi, ni na Nagaland Chief Minister akümtsü shimteter. Na Nagaland CM akümtsü qualification kecha mali, education, skills, leadership, experience mali, saka pai na pa temeim taochi ajanga dang shimtet. Aser iba melen ozüng kar tashi angatsü agütsü. Iba ozüngtemji yamai, nai teraksatem mebenshitsü, nüburtem ochi nung tenzüktsü, tiyazü mejembitsü, metepsettsü, nüktabangta mebenshitsü, aser temeshi alitsü. Aser item ozüng nung mejajara na temerenshi angutsü. Tsüngrem nena tezüngzüktepba yanglua nai tashi angatsü mela. Saka kodang na CM aküm aser, you begin to see the huge sums of money that you have not seen in your life, and the luxury, the honor, the privilege, women, men, and you forget about the law. You forget about the covenant with God, about obeying the law. Anungji Tsüngremi tezüngzüktepba nung ashiba ama ne dangi temerenshi aru. Na shiranga tok accidents balala ajuru, kibong nung tasüba aru, nüburtemi na anema tamajung jembia na atakatem, aser na timtema ali. Tsüngremi ne dangi pastor aser sarasademer kaken kaken ta yok, aser temenen nungi pila Tsüngrem dangi meyipa arutsü ashi. Saka nai tashi manga. Anungji kenü na temenen ajanga na CM menden nungi lawatok aser alar tiai mipao. Tsüngremi na iba tia nung angudang, pai nedak kanga dang taochi aka, kechiaser pai na kanga meim. Anungji pai ashi, ni na odang meim nung, ni kü ajaso chir, na temenen asoshi, na temerenshi ajak pa mang nung pelokja, pa taküm bendanga agütsütsü. In short, iba ya John 3:16. Isaiah 53 nung iba indang zülua lir. Asen ozüng raksaba asoshi pa dak zübu aket. Asen tai menaba atema pa temang mendaktsü. Aser tesünep asoshi pa dak temerenshi atong. Aser pa dak azükba agi asenok anepa alir. Asenok ajak san ama lenmang aya ao. Asenok nisung shiai pei lenmangi meyip. Aser asen tai menaba ajak Kibubai pa dak penloktsüogo. Christ took the punishment on our behalf, the condemnation on our behalf, and through his death he condemned sin so that sin no longer has power over us. Iba temeim ajanga Paul mulung sentsü asen tenshi aser pa taküm melenshi. Before his conversion, he struggled to obey the law in the flesh. But after his conversion, he had the power of the Spirit that set him free from sin and death. This is why he says in Romans 8:6, "The mind governed by the flesh is death, but the mind governed by the Spirit is life and peace." Thus, from a persecutor of Christians, he became a follower, missionary, apostle, preacher, and a martyr for Christ. From living in fear of condemnation, he began to say, "I can do all things through Christ who gives me strength." Philippians 4:13. Tanü lanurtem aika Paul temenen ozüng nung kangshiba ama asenoka kangshia litsü. Tamanger tajung ka ama asenoki temenen nungi pila litsü merangdanger, saka aiben temenen nem kokdaktsür. Idangji nai kechi bilemer? What is your attitude? Nai, ya tamakoktsü, iba tongpang ya ni kodanga makoktsü, kü dak tiyimla mali, aser ni tatok angutsü metemsü, ta ashir na? What is our attitude when we are rejected and betrayed? Do we say, "I must not be good enough"? When abandoned, do we say, "Something must be wrong with me"? If our pictures or videos or songs does not get likes or shared and we are unpopular, do we become depressed because we look for approval and acceptance from other people? And if we are sick, the sickly kind, do we say, "I am cursed, I am a burden"? Kodang yamaji bilemdi, mesüra jembidi, asenok Tsüngrem dang nungi talangka pila aor, aser tasüba arur, spiritual death. Yamala tebilemtsü aruba tetezü, temenen tashi agi asenok sota lir, aser taitsüba taküm ka alir. And when we think this way, we put to shame what Christ has done for us on the cross. We put to shame the love of God for us. Anungji Pauli Rom 12:2 nung ashir, iba lima putu yimya den süteba tilima. Saka nenok temulung asen den shiba agi nenok taküm yimya melenshidakjang. Anungji, asenoka mulung sentsü asen den shidi. Yisu dak amangertem asoshi taitsüba mali ta angateti. Kechiaser Tanela Temeshi asenok nem taküm agüja nechi kümdaktsür. Asenoki shi nung kodanga temenen makoktsü, anungji Tsüngremi asenok nem teyarir Tanela Temeshi yok. John 14:26. Saka teyarir paji Tanela Temeshi, shiba Tebui kü nüng nung yoktsü. So ask the Holy Spirit to renew our minds by speaking the truth into our lives, the truth that comes from the Word of God. The truth that says we are a child of God, John 1:12, justified and redeemed, Romans 3:24, No longer a slave to sin, Romans 6:6. New creation, 2 Corinthians 5:17. God's masterpiece, Ephesians 2:10. Citizens of heaven, Philippians 3:20. Valuable, Matthew 10:31. More than conquerors, Romans 8:37. Light, Ephesians 5:8. Anungji asen mulungsentsü asen tenshia, asen taküm nung temelenshi arua takok ngunera, Tsüngrem o teti zünga shisadangtsü tim. The devil condemns, but Christ convicts. Conviction means the Holy Spirit will remind us and show us that no matter what we do or have done, or how many times we fall, in Christ, God has already accepted and forgiven us. This will then lead to repentance, forgiveness, and transformation. Conviction leads us to God, but condemnation away from Him. This is the freedom that Paul is talking about in Romans 8:2. Tanela ozüng agi temenen aser tasüba ozüng nungi ni nechi kümdaktsü. Therefore, we do not do good because we want to gain God's acceptance, but we do good because of God's acceptance of us. It is a life of gratitude. For believers, transformed lives through the renewed minds are lives living in the power of the Spirit. It means when life gives you Pharaoh, you become Moses. When it gives you Goliath, you become David. When you desire a Samuel, you become Hannah. When everything does not make sense and when everything is taken away from you, you become Job. When temptation comes your way, you become, or you overcome it like Jesus. Because life by the Spirit does not walk in fear, but in faith, joy, love, peace, patience, kindness, goodness, gentleness, and self-control. Therefore, my dear DABA youth, let the condemnation that Christ bore on the cross for us motivate us to renew our minds and transform our lives. Tatemsa ni asenok den lai tukong ka azünger, Philippians 4:8. Tatemsa atianutem, kechisa ochi lir, kechisa akümtsübutsü tim, kechisa temeten lir, kechisa temerük lir, kechisa temeimtsü lir, kechi indangsa osang tajung lir, aser langka nüngsang lira, item indang bilemdangang. Amen. Maneni, ajak dangi Yisu Khrista temeim salem abener. Asenoki kenteneri aser ano tongti o jembiria ashiba angashiogo, hao, Tsüngrem temeim tulu aser Yisu Khrista taochi agi asenok nüji kümdaktsü. Temenen taitsüba nungi asenok temeten nguogo. Yisu Khristai tasü madak takok anguba ajanga asenoki tasüba koktetogo. Anungji arung, asenoki Yisu dang, Oba, na kü jenokdak aser kü kümzüksang ta shidi arung. Aser na tanaben maru tashi, ni ne den jajadi ta shidi arungma. Taonung asenok pei pei kidang saka tanela nung külemi ka küma longjemer, pa ken atenba ajanga, pa külema iba mapang ya agidini ta ayongzüker. Iba taochi ya kechi, kü menen meji na asü, nai kü kangki ne meyong ama azüi, kü taküm atangji ne meyong li. O Yisu, ni na memetetang, nai kü menen ajak aben, ne sentizü agi ni alizü. Ni ne den jajadi, kü Kibur Yisu. Iba taoji ya kechi, kü menen meji na asü, nai kü kangki ne meyong ama azü, kü taküm atangji ne meyong lir. O Yisu, ni na memetetang, nai kü menen ajak aben, ne senti zü agi ni alizü. Ni ne den jajadi, kü Kibur Yisu. Menen tarok nungi nai ni anitet, kü teraksa taküm nai ajungket, nai kü tsünglung ma nung ajungket nung, ni ne den jajadi, kü Kibur. O Yisu, ni na memetetang, nai kü menen ajak aben, ne senti zü agi ni alizü. Ni ne den jajadi, kü Kibur Yisu. Yisu, na kechi nokdak, ni liti na anasa, kotak lima matong tashi, Yisu den ni jajadi. Sarasadema nung külemi tenüng. Yisu, na kechi nokdak, ni liti na anasa, kotak lima matong tashi, Yisu den ni jajadi. Yisu, na kechi nokdak, ni liti na anasa, kotak lima matong tashi, Yisu den ni jajadi. Oba, onoki ne den jajatsü Oba. Tang iba mapang Kibuba, onoki yangi longjemer Oba, na külemer Oba Kibuba. Ya onoki atemba, onoki tentetba, onoki tentetba item ya nisung dang sayutsü asoshi masü saka Kibuba, ne tenüng Kibuba, onoki sentsüwangshitsü Oba Kibuba. O hallelujah Kibuba. Iba mapang Kibuba, alua nai mapa inyakang ma Kibuba. Ne Tanela Temeshi alua Kibuba, na onok den tenang. Aser Kibuba, onok den külemi Kibuba, ken tenang ni Oba. O hallelujah Oba. Onoki tila kümer aser ne tsüngda yarur Kibuba. Onoki na külemer Kibuba. Kibuba, sentongtem ajak tajungtiba nung dang Kibuba akitetdaktsü nung Oba ne dang pelar ni. Ano Kibuba, shirnoki sa Kibuba, taonung shilem agiogo. Nai Kibuba, parnok taküm ajak Kibuba, temoatsü nai moatsü mali ta ni ta Kibuba, onoki amanger ni Kibuba. Aser Kibuba, tang onok iba tensa tamajung ka nung Kibuba alidang, onoki ne o onoki ne yarur ni Kibuba. Ne o nung shia aliba mai Kibuba, nai nenok tetsübu, ni nenok den lir, ni nenok yaritsü, aser ni kü teka tajiji agi ajungkettsü ta shiba, onoki imdang yarur ko Kibuba. Anungji Kibuba, onoki item otemji agir, onok temulung süngzüker ko Kibuba. Aser Kibuba, item jagi onoki meteter, na yashia kasa liasü, na tanü kasa lir, aser asünga Kibuba na kasa Tsüngrem alitsü ni, ta Kibuba onoki tamang tulu nung sarasademer Kibuba, tema ajak nai koda mulunger, yamaji dang süang. Amen.